Diiris dulu, mau bikin ramuan anak karena udah 3 hari minum obat dengan batuk, tidak ada perubahan. Jadi kayaknya herbal harus turun. Seperti ini. Pakai jahe. Bentar ya, biar Mama Kira buat, Mama Kira tunjukin aku cara. Jahe yang udah diparut direndam di air panas yang mendidih, dimasak sebentar aja, kira-kira 60 detik, baru ditutup, didiamin setengah jam. Ini mau Mama Kira saring. Jahe disaring. Ini jahenya. Bikin stok air jahe karena anak udah mulai demam, pilek. Di sekolah teman-temannya udah pada bersakitan semua. Ya nak, iya tidak apa-apa nak, buat aja. Ini air jahe yang udah disaring tadi, pakai jeruk yang ada di rumah Mama Kira, jeruk nipis, disaring dimasukin. Nah, campuran air jahenya, kalau Kira biasanya Mama Kira kasih madu asli. Pakai madu, boleh diambil baru diaduk, boleh juga langsung dicampurkan dan Mama Kira taruh di kulkas. Biasanya akan habis dalam 2 hari. Udah habis ini karena kan 3 kali sehari dan Mama sama ayahnya juga minum pakai madu. Pakai gula putih juga boleh Kak, kalau nggak ada gula putih dicampurin ke air jahenya. Apa nak? Ada apa? Ya bentar ya nak, ibu bikin dulu. Seperti ini air jahenya. Karena yang stok dari tanaman adanya jahe putih masih ada, jadi Mama Kira pakai jahe putih dulu. Seperti ini, hangat-hangat diminum anak, enak. Nanti juga kalau udah di stok di kulkas,
nggak apa-apa. Jadi dia nggak berpengaruh dia tambah batuk, enggak. Paling mama kira keluarkan dulu dari kulkas sebentar, baru dikasihkan ke anak. 3 hari minum obat tidak ada perubahan, terpaksa herbal harus turun. Mudah-mudahan nggak ada, seminggu udah sehat. Oke, gitu cara membuat jahe menurut mama Kira ya kakak. Terima kasih. Air jahe putih ditambah jeruk nipis, karena yang di rumah adanya jeruk nipis. Pakai jeruk lemon juga boleh untuk anak karena tidak sembuh-sembuh batuknya, biar cepat sehat.